Hei, mina olen Oliver ja täna on meil jälle üks monitori ülevaade. AOC-I1601F2VUX on siis kaasaskantav USB Type-C ühendusega monitor. Ehk siis selle kasutamiseks on vaja ainult ühte kaablit. Liigume kohe karbi juurde. Karbis midagi imelikku ei leia. Monitor, volditav monitori jalg, ühemeetine USB Type-C kaabel, kiirjuhend ja mingi kiviaja tehnoloogia ehk CD-plaat. Sellega on hea kajakaid loppida. Monitor kasutab 15,6-tollist Full HD IPS mattpaneeli, ehk siis täpselt samasugust nagu paljudes läpakateski. Eespool on mustad läikiva plastikuga ääred, mille peal on eriti mugav näpujälgi jätta. Ja tagumine korpus on hõbedast värvi, mis nii palju näpujälgi endale peale ei jäta. Vasakul küljel on USB Type-C pesa ja selle kõrval üks tilluke nupp, millega saab siis monitori sisse välja lülitada ja menüüs ringi käia. Menüüs saad sättida heledust, kontrasti, overdrive'i, low blue light'i ja menüü keelt. See sättimine on küll äärmiselt ebamugav, aga õnneks ilmselt suht ühekordne tegevus. Et monitor ka laua peal püsti seisaks, on kaasas selline huvitav volditav jalg, mis siis magnetite abil hoiab ennast monitori küljes. Paigutada saab monitori kahte viisi ja isegi nurgaga saab natuke mängida, vähemalt nii palju, kui magnetid suudavad raskust hoida. Juhul kui on vaja monitori kuhugi kaasa võtta, siis saab jalga ilusti kasutada ekraani kaitseks. On selge, et see monitor on suunatud pigem äriinimestele, isegi karbil on näha igasugused graafikud ja tabelid. Aga minu mõte läks kohe mänguritele. Näiteks see sobib väga hästi, kui sul on liiga väike laud, et teist suurt monitori omale kõrvale panna. Või kui sa üritad läpakaga livestreamides, oleks vahe kõrval chati näha. Aga ei ole head ilma halvata. Nimelt see monitor seisis minul siin kasutud mitu nädalat, sest kuigi mul on olemas arvutil USB Type-C ühendus emaplaadil, siis see kahjuks ei toeta mingisugust display port alt moodi ja ma pidin eraldi ostma omale Thunderbolt 3 lisakaardi. Kahjuks AOC poolt seda infot kuskil mõistlikult välja toodud ei ole. Karbil on ilusti suurelt kirjas USB Type-C, aga tuleb välja, et kuskil mingis juhendis, mida mina leida pole suutnud, on 34. leheküljel kirjas, et on vaja DisplayPort alt mode toega pesa. Nii et enne kui sa omale sellise monitori ostad, peaksid kindlasti üle kontrollima, kas arvuti seda ikka toetab. Natuke saab noridega karbi disaini üle, sest nii nagu karbil monitor paigutatud on, ei ole seda võimalik kasutada, kui sa just ei kujuta omale ette, et monitori pilt ees on. Kokkuvõttes on tegu vägagi hea ja mugava tootega. Teine monitor võib sul nüüd kus iganes kaasas olla. Selle video tegemise ajal maksab see monitor poes umbes 175 eurot. Lingi ostukohtade ja hindadega leiad video alt. Tänud, et vaatasid ja näeme võrgus!